Horas ma di hita, amang inang, pajumpa hita muse di channelta, ima Manalu Star Channel, na mambahas taringot tu angka tarombo-tarombo ni halak Batak, budaya, paradaton ni halak Batak, angka lagu-lagu Batak, lagu rohani, dohot angka na asing dope, na berhubungan dengan kebudayaan Batak. Mudah-mudahan tu ari na mangihut angka budaya-budaya na asing boi tabahas. Alai di bagasan tingki on, amang inang, na tabahas taringot tu tarombo ni si Raja Batak. Anggiat ma diramoti Tuhan Debata hita di bagasan tingki on, dilehon hahipason dohot angka silas ni roha. Unang lupa hamu amang inang, like hamu, tonton hamu video on sampe na selesai, komen, jala subscribe, tekan tombol merah tulisan subscribe, asa lam semangat hami mambahen angka video-video selanjutnya. Baiklah, amang inang, di bagasan tingki on hita mambahas taringot tu tarombonta, tarombo si Raja Batak tu ginjang. Jadi, na biasa godang tarombo tu marganta ditarik sian si Raja Batak na parjolo. On na dibahas hami si Raja Batak tu ginjang. Jadi bangga do hita sebagai orang Batak, termasuk bangso na tarbarita, angka na malo, angka na godang pejabat berkontribusi tu negaranta on dohot angka tu portibi on. Jadi, jala homa salam sian hami, horas ma tondi madingin, pir tondi matogu. Amang inang, melalui video sahali on na tabahas dison leluhur ni orang Batak, ima Raja Adop-Adop. Raja Adop-Adop mangalap boru, ima si Boru Diak Parujar. Si Boru Diak Parujar, anakna dua, kembar, ima na parjolo Raja Ihat Manusia, na paduahon ima Boru Itam Manusia. Jadi kembar, molo bahasa Batakna didok ma marporhas. Marporhas ma Raja Ihat Manusia dohot Boru Itam Manusia. Tatarik ma muse amang inang sian Raja Ihat Manusia, anakna adong do tolu. Na parjolo ima Raja Miok-Miok, na paduahon ima Patundal na Begu. Patundal na Begu, na patoluhon baru Aji Lampas-Lampas. Jadi sahali nai anak ni Raja Ihat Manusia, Raja Miok-Miok, Patundal na Begu, dohot Aji Lampas-Lampas. Masuk ma hita amang inang sian Raja Miok-Miok. Raja Miok-Miok, anakna sada, ima na margoar Eng Banua. Jadi Eng Banua ma anak ni Raja Miok-Miok. Sian Eng Banua tubu ma muse tolu ianakhonna. Na parjolo ima Raja Ujung, na paduahon, sala berarti ima saotik amang inang, na maaf. Na paduahon Raja Bonang-Bonang, jala digoari ma on Eng Domia, na patoluhon Raja Jau. Jadi parjolo nangkining Raja Ujung, konon dipercaya sebagai leluhur ni halak Aceh, Raja Ujung. Na paduahon Raja Bonang-Bonang, na Eng Domia, on ma annon na gabe leluhur ni halak Batak. Na patoluhon Raja Jau, na dipercayai sebagai leluhur ni halak Nias melalui sumber na dijaha hami. Masuk ma hita muse sian Raja Bonang-Bonang, manang na Eng Domia, tubu ma anakna sada, ima na digoaranna Tanta Debata. Sian Tanta Debata tubu ma muse anakna tolu. Na parjolo si Raja Batak, na paduahon, tong do sala amang grafik on, mangido maaf. Na paduahon Raja Boni, dipercaya sebagai leluhur ni halak Bugis. Na patoluhon Raja Lapon, dan dipercaya sebagai leluhur ni halak Lampung. Mungkin sada suku ma di Lampung. Jadi molo tabereng do sian keturunan ni Tanta Debata, marsaudara ma halak Batak dohot Raja Boni, na gabe bakal leluhur ni halak Bugis. Berarti marsaudara do halak Batak dohot halak Bugis melalui sumber na dijaha hami, dohot sebagian suku na adong di Lampung, halak Lampung. Jadi sian si Raja Batak on ma tabuat ma muse tarombo tu angka marga-marganta. Jadi adong do hata ni natuatua na mandok amang inang, ompunta di jolo-jolo tubu martungkot salagundi, na pinungka ni ompunta na parjolo, sipatureon ni pinomparna na parpudi. Alani tapature, unang lupa hita di angka marganta, dohot di angka tarombonta amang inang. Taboto do tangkas amang inang, molo tatarik do sian si Raja Batak na salelengta porsea i, adong do anakna dua. Ima parjolo Guru Tatea Bulan, Guru Tatea Bulan, na paduahon Raja Isumbaon. Sebenarna adong do sannai, alai ndang barani iba mambaen grafikna dison. Adong do anak patoluhon, Toga Laut goarna. Alai Toga Laut on amang inang ndang diketahui keturunanna. Jadi ndang boi dibaen grafikna sian si Raja Batak on, jala ndang barani iba ala ndang piga sumber na mambaen anak ni si Raja Batak adong tolu. Alana saleleng on nga tung hampir taboto sude anak ni si Raja Batak holan dua do, Guru Tatea Bulan dohot Raja Isumbaon. Alai adong do sumber na ibereng hami mandok anak ni si Raja Batak tolu, ima Toga Laut. Jadi Guru Tatea Bulan, Raja Isumbaon dohot Toga Laut. Tangkas do taboto, molo sian keturunan ni Tatea Bulan, ba tatarik ma tarombonta sian i, na songon i Raja Isumbaon. Jadi songon i ma jo taringot tu tarombo ni halak Batak, na boi tarpatupa hami amang inang, anggiat boi mambantu hita saotik pengetahuan taringot tu sihabatakonta. Jadi didokkon hami sellaina, i do maaf hami molo adong na hurang lobi taringot tu na dipatorang hami tarombo ni si Raja Batak on. Jala unang lupa hamu amang inang, sellai di-like hamu, baen hamu komentar, kena membangun, subscribe hamu video on, asa lam semangat hami. Songon i ma na boi tarpatorang hami, horas ma di hita, Debata ma na mangaramoti. Shalom.